Hallelujah, hallelujah. Menseng kapai, menseng kapai. Hallelujah. Good morning to everyone. In the name of Jesus, I greet you this morning. I bless you this morning. God bless you. God bless you. Ong koarusie me pil pahn iang ketido, pwe kitail en kak ehukipene mahsen en Koht menseng kapw rahnwet. Amen. Hallelujah. Pwuhk Sarawi uhdahn mahsanihong kitail. Amen. I men kasamwo uhk. Pwuhk Sarawi mahsanih kitail en kamehlele. Kitail uhdahn pahn kamehlele me atail Koht ketin ieias. Amen. Oh kin ketin katingih irail kan me kin ngoangki raparapahki. Hallelujah, Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Kamehlele me pil lelehr ehu ansou me kitail pil ahneki ansou mwahu, kitail ren rong. Koasoia me, ngehi I sohte kin wasa ieu me I kin camp de wie wadawadek mweidohng Ngehn en Koht, especially nan ahi study, de kin wie kaskasukuhlihkin ie mahsen en Koht. Koasoanehdi ong ie me, praise the Lord, sohte pahn mwekid lao Ngehn Sarawi, de I ale confirmation, de I ale kadehde sang Ngehn Sarawi. Bear witness in my heart. Okay, me I anahne mwekid. So I kamehlele me sout kora, ia, menseng kapw rahnwet, kasamwo komwi, oh kitail pahn pil doulahng Idawehn Ngehn Sarawi part 3. Ni pali koslu. Amen. Hallelujah. Oh I kamehlele me Kauno pil kasalehiong kitail me kitail anahne mwekid de kitail anahne wie mihmihte, wie rongorong. Ei, kitail pahn anahne peik, pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me peik mwahu sang meirong. Hallelujah. So I kalahngankihong kupwur akan koaros me kin iang wie rongorong mahsen en Koht. Amen. Pwehki I kamehlele me there is a divine word at divine time rehn emenemen kitail. Ansou me Koht kin mahsen, ihte me kitail en kin anahne wia, kitail en kin receive it, kitail en kin ale atail portion sang loale. Sohte loale wasa lipilipil komw ketiket ie. Iei, ma komw pahn doadoahk, hallelujah, popohl en Koht en ieiang komwi, kehl en Koht en pil ieiang komwi. Amen. Komw pil ahneki ansou mwahu ke kak pil, hallelujah, pil idahr ko pil wie rongorong, ko pil wiewia, pwehki Koht pahn mahsen ong. Kamehlele. Pwuhk Sarawi mahsanih kitail en kohkihdo rehn Kauno atail pwoson, atail koapworopworki me ih atail sounsawas, atail wasahn ruk. Amen. So, kasamwo uhk, kasamwo uhk, kaselehlie maing. Ekei pak kitail kin weweidki dahme kitail kilang, dahme kitail kin rong. Ekei soahng kan me kin kamwakamwakid kitail, kaidehn Ngehn en Koht kelehpw me mie. Mie soangen ngehn kei pil mihmi seli, ngehn saut, demonic spirit all around us. Tamataman me sampah wet iei sapwen keria, sapwen dihp, okay, oh tepelo me kakaun. Okay, dene koht en sampah wet me korotongalahr mahsen dih tohto, pwe re dehr kamehlele mahsen en Koht. Okay, kahrehda me kahrehda, because the word, it is the power of salvation to everyone that will believe. Amen. Mahseno iei komourpen koaros me pahn pwosonla. So I encourage you. I will challenge you. Hallelujah. Nan kuloak wet, evaluate yourself. Okay, soangen ngehn da me kaukaweid uhk. Okay, tamataman me tepel sohte pahn kohdo ni Koht serang likou weitahta. Pwehki you will know him. Amen. But he's a deceiver. He is the accuser of the brethren. Okay, brethren. Okay? He can turn himself into an angel of light. That's what the Bible says. Okay? And he's been here for centuries. Okay? We are dealing a cunning enemy. Hallelujah. That's why we cannot live without the Holy Spirit. Okay, kitail sohte kak momour nan atail mouren souleng likin idawehn Ngehnen Koht. Amen. Ih me Bible koasoiahki me ngehn me kitail, Koht ketikihong kitail, kaidehn mehn kihong kitail ngehnen masak, ahpw kihong kitail ngehnen pwekpwek de seri pwekpwek da kei, the children of God. Eh? In whom we cry, Abba, Father. Ni atail kin likwerihki Samat Koht de Semei, Semei. Hallelujah. Amen. So kalahngankihong Koht rahnwet pwehki atail kak pwurehng rong. Okay, oh pein evaluate atail mour. Kilang, dah uhdahn kamwakamwakid uhk. Okay, soangen ngehn da me kamwakamwakid uhk, pwe ma aramas me kamwakamwakid uhk, pil mie soangen ngehn kei pil kamwakamwakid aramas teikan. Ni me kahrehda kitail anahnehte weweidki Ngehnen Koht. Koaros me pahn weweidki Ngehnen Koht nan dih wet, nan mwehi wet, nan soangen ansou duwehte met, iei irailte me pahn momourki mour en powehdi. Hallelujah. Mour en pwoson, mour en pweida, mour en kehlail. Hallelujah. Mour en loalopwoat. Hallelujah. Ni tapi lel imwi. Praise the Lord. Pwe sohte pein atail kehl oh tamataman me kitail sohte pepeiong udukonta. Okay, ahpw kitail pepeiong ngehn akan, kaun akan, en nan rotorot akan. Okay. Hallelujah. Ih me kahrehda Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, kitail en kin pwuriong tehtehn mahwen en Koht koaros. Hallelujah. Praise God. Pil Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, okay, nan neitail text me kitail wadwadek nan Proverbs 3, okay, 5 to 6. Kitail en dehr likih, kitail en dehr likih pein atail, kitail en likih Kauno nan atail mohngiong unsek. Dehr koapworopworki soahng kan me kitail lemeleme, me kitail ese. Amen. Likih Koht nan omw mohngiong. Hallelujah. Ke dehr koapworopworki omw loalokong, omw koahiek, pein omw kak. Okay, ahpw kitail en likihong Kauno. Amen. Praise the Lord. So, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Sohn 10. Okay, ma ke iang kak ntingihdi noumw rehkat. Nan Sohn 10, Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me Sises mahsanih nan iretikitik 1, 2, okay, 3. E mahsanih, "Verily, truly I tell you, Pharisees, anyone who does not enter the sheep pen by the gate, but climbs in by some other way, it is a thief and a robber." Okay, the one who enters by the gate is the shepherd of the sheep. The gatekeeper opens the gate for him, and the sheep listen to his voice. Okay? We are the sheep. Okay, kitail me wia sapwellimen Koht sihpw kan. Oh dene sihpw kan kin kak rong kapitie de ngile. Amen. Sapwellimen Krais sihpw kan kak rongada ngile. Ih me kitail koasoakoasoia me Ngehn Sarawi kin mahmahsen. Ngehn Sarawi kin kaukaweidkin kitail rahn koaros dahme kitail en kin wia nan atail mour en souleng. Ia mwomwen atail pahn kak idawehn? Kitail en kin peikiong Koht ansou koaros. Okay, iretikitik 4 dene, when he has, e mahsanih, "When he has brought out all his own, he goes on ahead of them, and his sheep follow him, because they know his voice. But they will never follow a stranger. In fact, they will run away from him, because they do not recognize a stranger's voice." Hallelujah. We can see, you know, how the depth of that relationship between the shepherd and the sheep. Okay, ni ansou me kitail eseier ih, kitail kak rongada ih. Amen. Okay, kitail sohte kak idawehn ehu soangen ngihl tohrohr me pahn kin peidohng kitail. Actually, I pahn ndaiong tepel kin kalapw koasoakoasoiong kitail ni ngihl, ni mwohmw. Okay? Ih me kahrehda Koht kupwurki kitail en weweidki internal, okay, internal conviction. Dene nan atail mohngiong kitail en liki Koht nan atail mohngiong unsek. Ahpw dehr koapworopworki soahng kan me kitail lamalam, me kitail ese. Wehwehki, okay, lean on God, trust in the Lord, and lean not on your own understanding. You know, there's a lot of things around us, especially in these days, me pahn kamwakidohng kitail, kitail en weweidki circumstances, kitail en weweidki feelings, weweidki situation, okay, weweidki soahng tohto pohn sampah wet me kahrehda kitail kak katiasang, okay, the conviction or the voice of God me kin bear witness in your spirit. Hallelujah. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me Kauno kihong kitail ngehnen, okay, ngehne, pwehn kadehdehiong kitail me kitail wia serien Koht. Hallelujah, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. I kalahngankihong Kauno, okay, kahrehda ke kak rongada kapitien Kauno ma ke wia sapwellimen Koht. Amen. Ma kitail wia sapwellime, kitail pahn ese rong kapitie. Praise the Lord. Oh Kaun Sises inoukihdi me Ngehn Sarawi pahn ketido, e mwahuwong kitail for our good. Amen. Pwehki e pahn kaweidkin kitail, kitail solahr pahn pwakpwakihseli soahng kan me kitail kilkilang. Okay, ahpw kitail idawehn Kauno sang loalatail. Pwuhk Sarawi kamandohng kitail, de kakalingkihong kitail, kitail en poakohng Koht sang nan mohngiongitail unsek, atail lamalam unsek, atail kehl unsek. Hallelujah. Iei kosonned me keieun kesempwal, kitail en poakohng Koht. Amen. Hallelujah. Okay. So, I men kitail en douluhlahte pwehki e mier nan tohn pwurodo. Okay, pwurodo nan iretikitik 8 kohdi lel 11. Okay, dahme kesempwalki. Okay, dahme I men koasokoasoiaier, oh. Kilang, menda loalokong. Pwuhk Sarawi uhdahn pil kadehdehiong kitail Pohl. Pohl me koasoiaiong kitail nan Rom, nan Keieun Korint 13. Okay, 12. Kadehdehiong kitail me loalokong de marain erpit, e pahn dene weived. Okay, oh kitail, dene ekis me kitail ese. Okay, in part me kitail ese. Eri kitail kadehdehiong kitail wasaht me mie ekei soahng kitail sehse. Oh, we can admit it. Hallelujah. Okay, soahng tohto kitail sehse. Eri e kak ni soahng me kitail sehse, ih me kitail malahn sopwsopwung loale. Ahpw kalahngankihong Koht, pwehki kisakis en Koht koaros ong kitail. Okay, kisakis me tohto pwe kitail en doadoahkpene. Okay, especially kisakis ko kohsang ia, kohsang rehn Ngehn Sarawi. Okay, pwe mehn sewese nan atail momouriong Kauno pohn sampah wet. Praise the Lord. Atail momour pohn sampah ieu me diren keria, diren kahpwal, kasongosong laud. Okay, kitail pepeiong imwintihti tepel. Hallelujah. De tepelo me kin pelipelian kitail. Kitail sohte mahmahwenki uduk den, mahmahwen ong uduk den nta. Kitail pahn tamataman me ngehn saut akan. Kahrehda Pwuhk Sarawi kamandohng kitail, kangoangehkin kitail, kitail dehr weweidki aramas de anahnepen aramas, de nsenatail kan, de pein atail mour, de pein atail kehl. Ahpw kitail en kin weweidki Ngehn Sarawi. Souleng tohto wie papah Koht. Okay, kitail souleng tohto, ahpw kitail sohte idawehn Ngehnen Koht. Kitail pil sohte appreciate, recognize, okay, Ngehnen Koht. Tamataman, nan Proverbs 3:6, e mahsanih dene, In all your ways, kitail en acknowledge him. Kitail en kin acknowledge Kauno. Then he will direct our path. Ni ansou me kitail pahn kin pohnesehki soahng koaros, a pahn kaweidkin kitail ahl me pwung. Oh, praise God. Hallelujah. Ei? Eri, ma kitail end up nan defeat, end up, okay, lohdiong pahn imwintihtio, de end up nan dihp, end up pehrdi, okay, nan soahng kan me kitail momourki pohn sampah wet, souleng kan, de nan atail momour en souleng. Okay, mehkot sapwung. Oh kitail sohte kak blameiki Koht. Kitail sohte kak pil excuseiki pwehki kitail aramas. Okay, kitail wia momour nan mour me apwal, keria. Okay? Oh easy kitail en justify. Okay, justify, okay, dahme kahrehda kitail lelohngki nan irair kat. You know? Hallelujah. But the fact is, the truth is, okay, kitail pohnsehse dahme Ngehn Sarawi wie mahmahsanih rahn koaros. Hallelujah. Ngehn Sarawi kin mahsanihong kitail pwehki kitail en ahneki mour en powehdi. I koasoia, sohte mehkot kesempwal sang kitail en idawehn Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi sohte pahn kohdo kawehwehiong uhk likin dahme Koht mahsaniher. Ngehn Sarawi pil pahn ketido pahn confirmong uhk soahng koaros me Koht de Krais ketin mahsanihong uhkehr. Oh mie mehmen, aramas emen, hallelujah, me ketiketier ni palimaun en Sahm oh ie loulouki komwi oh ngehi, me ketidohr weidki, de weweidki, momourki. Hallelujah. Kaidehn ih me nan Keieun Sohn 2, iretikitik 6, dene koaruhsie me kamehlele Kauno. Ei, kitail uhdahn pahn duwehte Krais. Atail mour pahn duwehte mouren Krais. Soahng koaros me Krais ketidohr kasalehiong kitail, eri men kitail kin wadek, kitail kin karuwaru. Ei, karuwaru te daulih, kitail esehte story kan. Kilang atail iang pereperenki, kapikapingahki. But the thing is, uhdahn Krais ketido pwe kitail en kahlemengih. Amen. Soahng koaros me wia, ih me kitail en wia. Hallelujah. Iang ie kohla nan iretikitik nan Sohn 8. Kamehlele me ieu passage me kesempwal ong kitail, kitail en kilang. Okay, pwe kaidehnte, mie mehkot Krais ketin kaskasalehiong kitail. Mwomwen ah ketin seiloakdo, mwomwen ah kin mahsanihong kitail dene sohte mehkot kin wia me Sahmo sohte kin wia. Pwe soahng koaros me Sahmo kin wia, ih me kin wiewia. E sohte kin pein koasokoasoia dahme e kin men koasoia. Soahng koaros me e kin rongosang Kauno, ih me e kin koasokoasoia. Hallelujah. Eri kaskasalehiong kitail. Okay, ni ansou me e ketin baptais nan pillap Sordan, Pwuhk Sarawi mahsanih me Ngehn Sarawi kahluwalahng nan sapwtehn pwehn ale songosong. Okay? Ngehn Sarawi kahluwalahng nan sapwtehn pwehn ale songosong, ih ale songosong. Hallelujah. E ketin powehdi. Soahng kat koaros men kasalehiong kitail me soahng koaros me Krais ketin seiloakdo, ketin wia, men katamankin kitail. Okay, me pein ih Ngehn Sarawi kin mahmahsanihong ih. E sohte kin weweidki dahme e kin madamadau me pein ih ese. E tohtohn Koht tamataman me fully function as a man. Okay? E momourki mour en ni ah wia aramasala. Madamadau me ahneki, kekehn me ahneki. Okay, e iang kehn dahme kitail kehn, iang lel dahme kitail lel, iang sohpai dahme kitail sohpai. Ahpw ansou koaros e kin rong asang Kauno. Okay, let's read John 8. Okay, e mahsanih nan iretikitik 1 dene, But Jesus went to the Mount of Olives. At dawn he appeared again in the temple courts, where all the people gathered around him, and he sat down to teach them. The teachers of the law and the Pharisees brought a woman caught in adultery. They made her stand before the group and said to Jesus, "Teacher, this woman was caught in the act of adultery. In the law, Moses commanded us to stone such woman. Now, what do you say?" Hallelujah. What do you say? They were using this question as a trap in order to have a basis for accusing him. Who's the accuser? Dahme Bible koasoiaiong kitail, who's the accuser? It's the enemy, the devil. So these men of God, these the law keepers, these are the Pharisees. Okay, irail kan me nan ansouo, okay, me kitail kak kilang mwekid en aramas uhdahn laud nan arail mour. Re wia sapwellimen Koht, serien Koht. Hallelujah. Ahpw mehkot me re melahn weweidki. Re weweidki ehu soangen ngehn, kaidehn, I believe this is not the Holy Spirit me re melahn weweidki. Ahpw ehu soangen ngehn tohrohr. Okay, pwe ren wahdo sikenong. Okay, pwe ren kin soangen, okay, ia, akupwungki. Pwe kosonnedo koasoia met. Okay, a dahme ke pahn nda? You know? Hallelujah. Kitail kak kilang me momour en aramas inenen laud mehlel. Okay, nan arail mour. Ih me kahrehda mwurin Ngehn Sarawi de mwurin Krais ah pwoula, seridi iasada, ketiketla, okay, Ngehn Sarawi ketido pwe kitail en momourki ngehn. Kitail en mweidala paliwaratail ka pwehn wiahla mehn meirong sarawi me kaperen pahn kupwuren Koht. That's the kind of act of worship me Koht kupwurki kitail en wia rahn koaros. Soangen kaudok me Koht kupwurki kitail en wia. Amen. Me momourki mour wet. Hallelujah. Momour nan paliwar wet. Ahpw ese momourki Ngehn Sarawi. Idawehn Ngehnen Koht. Hallelujah. So, kitail kak kilang wasaht me, okay, this is, okay, ia, e mahsanih iretikitik 2 dene, at dawn he appeared again in the temple courts, where all the people gathered around him, and he sat down to teach them. Okay, e melahn tepda padahk, wie padapadahk, a pwihn akan lakidedi lih emen mwowe. Interrupt, kedirepwe, pwehn kauhdi ah padahk, okay, pwe ren akupwungki, you know. This is what's going on in these days. Hallelujah. Because we don't walk in the Spirit, by the Spirit. Okay, we always, kitail kin kalap judge, kitail kalap kadeik de kilang en ihs doctrine me right, en ihs me wrong, ihs me, you know, use the A, ihs me use B. Hallelujah. Why? That's the sign of carnality. That's the sign of we are not following the Spirit of the Lord. Isn't it what Jesus came to do? Ih me kahrehda Krais ketido. Pwe en ketido en kasalehiong kitail soahng koaros me wia. Ih me kitail en wia. Ih me kitail en momourki. You know, based on knowledge, based on knowledge, we know in part. Hallelujah. Ekis me kitail ese. A ia duwe me kitail sehse ko? Praise the Lord. Pwehki atail operate ni brain, de atail mwahliel, oh atail mwahliel pil limited, kitail koaros kak ese. Okay, me knowledge, hallelujah, kitail sohte kak function to the full. Why? Because pwehki atail paliwaratail ka, okay, is limited. But one day, hallelujah, and soon and very soon, kita pahn pwediesang nan paliwar wet. Okay, soahng kan me kita sehse, soahng kan me, ia, soahng kan me duwehte paliwar, E pahn done away with. Kei, ahpw soahng koaros kitail pahn ese ni ngehn, ni atail pahn fully our mind. Yes? Hallelujah. Tamataman, your mind is not your brain. Ahmw mwahliel e wiahte in a physical, kei, atail madang, atail mwahliel ka wiahte tehtehn aramas pwe ken kak momour pohn sampah wet. Ih me kahrehda your mind is not your mind. I mean, your brain is not your mind. Amen? Glory to God. Atail brain e pahn kommoaldi ahmw mind en kokolokolete. Atail mind iei me wiawihkihda atail kokohn, madamadau, pilipil. Amen? That's our soul, our mind and will and emotion. Praise the Lord, but your brain is a vehicle. Tamataman. Amen. E wiahte dipwisoun doadoahk, e wiahte mehn doadoahk pohn sampah wet, atail momour pohn sampah wet. Amen. Hallelujah. Limited. Glory to God. But your spirit have a mind. Iei soul. You are a spirit, have a soul. Me ahneki madamadau, kokohn, pilipil. Praise the Lord, praise the Lord. Okay, eri kitail kak kilang. Okay, ni ansou me Sises wie tepda padahk, dene padapadahk, a irail sounkosonned ko poarokedi liho, wahdo koasoandi mwowe. You know, I share pwong duwen kesempwalpen adultery, commit adultery, adultery wehwehki nenek. Wei, no, kamwahl. Fornication me nenek. Kamwahl. Okay? Eri, ke sohte kak commit adultery by yourself. Amen? Hallelujah. Eri nan soangen mwehio, re kilangada liho. But where is that man? Ia ih ohlo me re sohte pil wahkihdo rehn Krais? Eri kitail kak kilang arail intention. This is a setup by the enemy. Kei, me songosongen kaping. Kei, kaping kaidehnte Krais ahpw ni ah padapadahk en kaping seli aramas akan. You know the spirit that lead them, pushing them, wiewiahng irail met pwe ren kak manipulate, ren kak pil deceive me wie pil rongorong. This is the scheme of the enemy. Ih me kalap wiewia leledo pil nan ansou wet. Ariari seli pwe ren kakileste soahng kan pwe kitail en, okay, kitail en choose which one. Kitail en pick on side. Oh, thank you, Jesus. Kitail en pilada mehnia me ke iang, okay, ke iang pwihn en kamehlele kosonnedo, de ke iang pwihn en kamehlele me dahre kasik Krais en koasoia. Pwe ih me kahrehda re wahdo. Irail koasoia, kosonnedo koasoia met. Moses ntingihdi, kosonnedo koasoia, ia kitail wie wadwadek nan Sohn 8. Kosonnedo koasoia, mehmen me pahn dierekda kamwahl, okay, anahne kamakamala. A kowe dah ke pahn nda? Hallelujah. Dah ke pahn nda, kowe Sises? Kowe sounpadahk. Hallelujah. You know, re kasik Sises en mahsen. Pwe ih me Pwuhk Sarawi mahsanih dene re wia met intentionally pwe ren kalowehdi Krais. Kalahngan en Koht pwehki Ngehn Sarawi me Krais ketin ieiaski ansou me ketiket pohn sampah wet. Hallelujah. Ih me weweidkihki Ngehn Sarawi uhdahn kesempwal nan atail mour. Ei, pwe soahng tohto, hallelujah, me mihmi limwahtail, soangen ngehn kei me kin sikenong wia met, wia me. Okei, wahdo soahng kei, re pil pahn kamwakid soangen ngehn saut mai, e pahn kamwakid aramas akan. Okei, pwehn kak kohdo, okei, pil, you know, kapwurehng uhk, de pil ndaiong uhk soahng tohto, pwehki dah? Ken kak pick mehnia side. Ken kasalehda uhdahn. But the thing is, kalahngankihong Koht pwehki wasaht Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail. They said, right here, iretikitik 5, "In the law, Moses commanded us to stone such women. Now, what do you say?" Hallelujah. Glory to God. But Jesus bent down and started to write on the ground with his finger. Hallelujah. Sises sohte ketin sapeng irail. Sises sohte sapeng irail. Ih me re kasikasik, uhdahn I kamehlele me ih me Parisi kasikasik, e nda, soh, kitail sohte pahn kate. Pwe re pahn nda, kilang, kilang, kilang dahme se nda, pwe e kin padahk ahpw e sohte kin kapwaiada dahme kosonnedo koasoia. Kilang? Hallelujah. De re pil kasik en koasoia, kumwail katehdi. Kumwail kate kemehla. Kei, pwehn pil ariada soahng tohto rehn soun rongorong akan. That woman, liho me dierekda ni doadoahk en kamwahl. Praise the Lord. Sohte mehkot Sises sapengki. Ahpw Sises ketin itiekdi, me Pwuhk Sarawi mahsanih dene, but Jesus bent down and start write on the ground with his finger. Verse 7, he said, when they kept on questioning him. Wehwehki kaidehn re ndahte irail pil nenenwei. Re inenen idihda question. Hallelujah. Question kei re kadkaderong. Ke kak kehn your surrounding, especially believers. You know, ma kitail loalokong, kitail pahn duwehte dahme Krais ketin wia. You know, all the questions me aramas akan kin idihda rehtail, akiakipwungki. You know, wie ngidingidki. Praise the Lord. De kitail pil kin wie ngidingidki, akiakipwungki. Tamataman dahme Pohl koasoia. Me mie soahng kei kitail sehse. Eri ma kitail aktikitikla nan irair kan me kitail sehse, kitail pahn men esehla. I sohte koasoia met pwe I esehier soahng koaros. Yet pil still soahng kei sehse. Ahpw kalahngan en Koht pwehki Ngehn Sarawi me kin confirm, me kin bear witness in my heart. But there is a peace in all the things. Ngehn Sarawi sohte pahn lihdohng uhk mehkot me pahn kahrehda akamai, kahrehda jealous, kahrehda division. Amen. Kitail peneinei en Koht tohto met koukousoan nan division. Papah Koht ahpw mihmi nan division. Sohte kak ehupene pwehki met, pwehki met. Kowe ke iang pwihn en A, ngehi I iang pwihn en B. Hallelujah. Pwehki kosonnedo koasoia met, a kumwail koasoia met. Okay? Hallelujah. Who cares? Hallelujah. Me keieu kesempwal Kauno ketikihong kitail Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi sohte kin, kaidehn ngehnen ia kailok ieu mwo. Kaidehn ngehnen uhtohr ieu mwo. Kapinga Koht pwehki atail wialahr perien ehu rehn Krais. Amen. They kept on questioning Jesus. What do you say? When they kept on questioning him, hallelujah. Pressure, pressure, pressure. Pushing, demanding. Hallelujah. What is it? Soangen ngehn da me men push you, pressure you. Hallelujah. He straightened up and said to them, "Let any one of you is without sin be the first to throw a stone at her." Again, he stooped down and wrote on the ground. Oh, hallelujah. Peace, cool. Amen. Ni sohte pwurki anahne sapeng met emen. Hallelujah. Ahpw kitail kak kilang ni meleilei, Rongorongasang Ngehn Sarawi. Rongorongasang Kauno. Ih me kahrehda. Okay? Tamataman me Krais mahsanih, sohte, I sohte kin ndinda dahme I men nda. Dahme I kin rongasang Kauno, ih me I kin koasoia. Dahme I kin kilang Kauno wiewia, ih me I kin wia. Krais ketido pwehn wia mehn example ong kitail, mehn kahlemeng ong kitail, pwe kitail en weweidki kupwuren Koht rahn koaros. Weweidki Ngehnen Koht rahn koaros. Hallelujah. Verse 9 says, at this, those who heard began to go away one at a time. The older, praise the Lord. Go away one at a time, the older one first, until only Jesus was left, with the woman still standing there. Verse 10, Jesus straightened up and asked her, "Woman, where are they? Has no one condemned you?" Sohte me kadeikukada, sohte me kadeik? Lih sapengki, "No one, sir," she said. "Then neither do I condemn you. Then neither do I condemn you," Jesus declared. "Go now and live your life of sin." You know, Sises mahsanihong lih et, okay, ni ansou me mehmen me sohte, e sapengkirail, mehmen me sohte dipe en kate, en tepin kate. Ih pwurehng tiekdi wie. Okay, sapwellime rekileng ko nan pwehlo. Wie ntintingih nan pwehlo. Hallelujah. Pwuhk Sarawi mahsanih me sang me laud kohdi lel me tikitik koaros, one by one, kohkohla. Ansou me sarada, okay, idek rehn liho, sohte mehmen me kadeik? Sohte mehmen me kadeikukada? Liho sapengki, soh maing, sohte. A Sises mahsanihong liho, pil duwehte ngehi. Okay, sohte pahn kadeikukada. Okay, ahpw doula mahsanihong liho, okay, kohkohla, ahpw ke anahne uhdisang momouren mourki dihp. You know, Sises sohte kadeikada. Tamataman me ansou me Krais ketido, pahr 2000 samwalahro ketido ni lohpwuo, e sohte ketido pwehn kadeik kitailda. Ahpw ketido pwe kitail en kak mourla. Ahpw ehu rahn, glory to God, ansou me pahn ketido keriau, ih ansou me pahn kadeikada mehkoaros. Praise the Lord. Ih me mahsanihong liho, kaidehn e pwungkihla liho ah momouren, a dierekda me e kin kamwahl. Ahpw e ndahng liho, kohkohwei oh ke uhdisang wiewia dihp. Oh, praise God. Hallelujah. You know, kesempwal ong kitail dahme, okay, Pwuhk Sarawi mahmahsanih, pwehki nan soangen ansou me kitail momourki, nan ansou mwehi me kitail mihmi loale, soahng tohto tepel kin kohdo de wahdo me kitail sohte kin kilangada me ih mwomwen ah kin doadoahk met. Amen, me kin create, kin pressure kitail de kin pik menia Sehdan, pwe ngehi sohte iang Brother Andy, I sohte iang, ia, I sohte iang brother this, so and so, I sohte iang me, a I iang me. Glory to God. Amen. Praise God. Hallelujah. You know, the way Jesus answered the enemy, hallelujah, is very amazing. Pwe kitail kak kahdaneki, kitail kak kilang, is a wisdom. Ngehn Sarawi. Rongasang rehn Ngehn Sarawi. Okay, pwe ma pahn nda, kate. Hallelujah. Then a lot of people, hallelujah, will fail in their belief in Jesus. Actually, kitail koaros sair, kitail koaros kilang, kei, me ih kahrepen Krais ketido pwe kitail en kak ahneki mour. A ma Sises pil pahn pik en dehr doadoahngki kosonnedo, aleluia, Farisi ko inenen pahn kidawehda. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih met. Ih me se sohte kamehlelehki. Kei, pwehki, kei, arail kin kauwehla kosonnedo. Dah kin kauwehla kosonnedo. Amen. You know, I men wadekohng kitail, kitail kak kohla kilang nan, kei, Ipru. Okay, Ipru 12:14. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail dene kitail en make every effort to live in peace. Make every effort to live in peace. Hallelujah. Kei, kitail en momourki popohl. Kei, kitail en, Ipru. Praise the Lord. Ipru 12, iretikitik 4. Glory to God. Hallelujah. Kumwail nantihong popohl ong aramas koaros, oh pil nantihong mour sarawi. Pwe sohte me kak kilang Kauno ma sohte mour sarawi. Oh, hallelujah, Jesus. Praise the Lord. Okay? E koasoakoasoia dene kitail en nantihong momourki popohl. Okay, kumwail nantihong popohl, okay, ong aramas koaros, oh nantihong mour sarawi, pwe sohte me kak kilang Kauno ma sohte mour sarawi. Okay, popohl. Popohl, Ngehnen Koht iei ngehnen popohl. Okay, Ngehnen Koht sohte kin, okay, idingohng kitail mehkot. Hallelujah. E sohte kin pressure. E sohte kin kahrehiong kitail toutou. De kin kahrehiong kitail division, divided, katohrohr. Amen. A dahme Ngehnen Koht kin wia, e kin kilelehdiong nan atail mohngiong ka me kitail wia sapwellimen Koht. Ke wia serien Koht. I wia serien Koht. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, nan Kolose 3:15, dene, let the peace of Christ rule your heart. Amen. Kitail en mweidohng popohl en Krais en kaunda atail mohngiong kat. Okay, mweidohng popohl en Krais, iei Ngehnen Koht, en kaunda atail mohngiong kan. Hallelujah. En Aiseia 60, ke kak ntingihdi me ka, Aiseia 63:14, kadehdehiong kitail me Ngehnen Koht kin kihong kitail kommoal, rest in peace. Okay, kommoal duwehte koapworopwor ieu kitail ese me Koht, okay, kitail sohte anahne toutouki, pwunodki, okay, soahng kan, pressure kan me tepel kin wahdo. Ahpw kitail kin mihmi rehn Krais, kitail kin rest in the Lord, in the presence, in the Spirit of God. Amen. Know for sure. Hallelujah. Kitail sohte anahne pressure ki kitail en, okay, sapeng. Okay, pak kitail kak kilangete nan mouren storia me tepel e kin men question atail mour. Okay, e kin wahdo soangen peidek kei, e pwon peidek kei nan atail mohngiong. Pwe ihte me kitail en wia. Okay, nantihong raparapahki seli pasapeng. Nantihong pwunpwunodki pwe iet. Idawehn soahng kan me kitail, especially pwe knowledge iei ih me Kauno mahmahsanih dene kitail en dehr koapworopworki soahng kan me kitail ese. Eri ma kitail kin wia uwen atail kak, I sohte koasokoasoia kitail en dehr study. De ke dehr nantihong ken koledi mehkot. Nantihong. Sukuhlki. Losolosonpwongih pwongih. Ahpw kaidehn ih me ke dipendohng ahmw wehwe. Kitail dipendohng Ngehn Sarawi. Popohl me kin kihong kitail nan atail mohngiong. Amen. Hallelujah. Pwehki tepel main doadoahngki aramas. Okay, doadoahngki aramas. Pwehki I pahn ndaiong oh, aramas ngehn kei. Do you know that? Kitail aramas, kitail ngehn kei. Ih me kahrehda kitail pil mengei, pil koahiek de ngehn teikan kohdo pil manipulate kitail. Pwe you are a spirit. Ngehi pil ngehn. Ih me Koht kupwurkihki Ngehnen Koht kelehpw me kitail en kin idawehn. Kitail en kin rong. Hallelujah. Kitail en based on, kitail en kin kihdi atail kommoal reh. Kitail dehr kin pwunod, kitail dehr kin toutou, kitail dehr kin, okay, pein doadoahngki pein atail kehl. Ahpw iet kitail en kin ese awih, patient, awih. Depend ong ih. Ma sohte kasalehiong mehkot, ke dehr pwunodki seli. Kitail dehr pwunodki mehkot pwehn pil katoutoulahng mohngiong en kihong uhk ngehnen pahrsalo pwe ma I sohte sapeng, I sohte nda, a iet re pahn nda me. Oh, I uhdahn kamehlele me Parisi ka wasa re kasik Krais en pilada ehu rehn me riau me sapwunga. Ia, en doadoahngki kosonnedo, keieu, a keriau, en dehr doadoahngki kosonnedo. Ih me re kasik. Amen. Okay, kitail pil kohla nan Mark. Hallelujah. Okay, iang ie kohla nan Mark. Mark 11:27. Praise God, praise God. Hallelujah. Bear with me. Mark 11:27. E mahsanih, okay, they arrived again in Jerusalem. And while Jesus was walking in the temple courts, the chief priest, the teachers of the law, and the elders came to him. "By what authority are you doing these things?" they asked. "And who gave you authority to do this?" You know, soangen, ihs me kihong uhk pwuhng? Ihs me kihong uhk ahmw manaman ken kadkadehde de ken koasokoasoia soahng ka, de ken wiewiahda ke wiewia? Well, soahng kei re inenen question ki nan Sises ah ministry. Pwehki Sises, pein Nikodihmus, se kak kilang nan Sohn 3. Okay, tamataman. Okay, kitail koasoiaier in the beginning of our lessons. Okay, pein Nikodihmus kohkihdo rehn Krais pwehki ah raparapahki soahng ehu, pasapengpen, e pwurpwuriamweiki dene miracle kan. Maing, I kamehlele me komwi sounpadahk men me kohsang rehn Kauno. Pwehki soahng kan me ke wiewia, ma Koht sohte iang, sohte me kak wia. Ia, miracle, signs, mwomwen ah pil sapeng aramas, mwomwen ah speak with authority and the power. Amen. Eri e kaskasik Sises en kasalehiong soangen manaman da, ia mwomwen ah kin wia. Sises sohte sapengki mehkot. Ih me Sises mahsanih, ma ke sohte pahn ipwsapahl, ke sohte pahn kilang wehin Koht. Ma ke sohte pahn ipwki pihl oh Ngehn Sarawi, ke sohte pahn pidelong nan wehin Koht. Hallelujah. You know, ih mwomwen tepel. Tepel uhdahn kin use, ih me I koasokoasoia, soahng tohto kitail pil sehse nan mahsen en Koht. Kalahngan en Koht, ih me kahrehda Koht ketikihdo sapwellime Ieroso. Okay, pwehki soahng kei, pein atail comprehend, pein atail madamadau en brain, nan atail madamadau ka, sohte keke. Hallelujah. Praise the Lord. Okay? Kahrehda, wasa kitail kak kilang me ni ansou me re idek rehn Sises, soangen ihs me kihong uhk ahmw manaman, ihs me kihong uhk pwuhng ken wiewiahda ke wiewia kan. Ke kak tamataman dahme Sises mahsanih wasa? Hallelujah. Dah Sises mahsanih? Sises sohte sapeng irail, ahpw pil Sises pil peidokohng. Peidokohng irail, pil re peidokohng Sises, Sises sohte sapeng, Sises pil peidokohng irail. You know, the devil will always bring question to you. Okay, pwe ansou koaros ken wia doadoahngki dahke ese. Dah kitail doadoahngki, dah kitail kehlki nan atail loalokong kan. Hallelujah. I sohte koasokoasoia me loalokong sakanakan. Ahpw loalokong, hallelujah, ni atail momour pohn sampah wet, sohte mehmen kak fully arrive. Me kak, hallelujah, I don't care who we are. Amen. Ahpw kitail sohte kak reach the level of all understanding. Why? Pwe kitail mihmihte nan fiskala. Amen. Ahpw kalahngan en Koht pwehki Ngehn Sarawi me dwell in you, you can know what he knows. Ke kak ese dahme e kin mwahngih, dahme e kin kupwurki, dahme e kin mahmahsanih. Amen. Oh ni ansou me kitail pahn pilada idawehn. Hallelujah. You know what Jesus answered them and said? Sises mahsanih, I pahn idek rehmwail. Okay? Sohn Sounpapdais kohsang rehn Kauno. Hallelujah. I will ask you the question, answer me, and I will tell you by what authority I am doing these things. John's baptism, was it from heaven or from human origin? Tell me. Oh, praise the Lord. You know, this is very important. Kesempwal pwe ke pahn kilang nan Sises ah ieias. Nan Madiu 4:4, ansou me kohla ale songosong nan sapwtehn, pein tepel pil kohdo, kei koasoiaiong, kilang, kapikala takai kan pwehn wiahla pilawa. Okay, ma koh sapwellimen Kohto, kapikala takai kan pwehn wiahla pilawa. A dah Sises mahsanih? Kaidehn pilawahte, e ntingdier, kaidehn pilawahte me aramas kak momourki. Ahpw mahsen kan me kin pwulsang nan dewesen Kauno. Amen. So, tepel mwahuki ansou koaros e kin kohdo ni soahng ehu me wiewiawi ansou wet. En kin alehiong ken pik menia side ke pahn iang. Hallelujah. Menia side me iang. Hallelujah. Well, let me tell you, I'm on God's side. Not anyone's side, but on God's side. Kitail koaros anahne ieiang ahn Koht ah pali. Kaidehn kitail en raparapahki ma Koht iang kitail de soh. That's the wrong question. Komwi, ngehi, emenemen kitail, amen, kitail koaros working together in the body of Christ. Hallelujah, pwe kitail en accomplish dahme Koht malipehki atail mour. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Eri, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan iretikitik 31, they discussed it among themselves and said, if we say from heaven, he will ask, then why didn't you believe him? But if we say of human origin, they feared the people, for everyone held that John really was a prophet. Hallelujah. So they answered Jesus, we don't know. Okay, re koatorehla pein irail, re kohla mahs, uhdi, rapahkihda soahng da me re pahn sapengki Sises nan question en. Pwe re sapeng, ahmw pwung kan kohsang ie, ihs me kihong uhk? Okay, sapeng, ndaiong kiht. A Sises mahsanihong irail, ma I pahn lou sapeng, I pil pahn idek rehmwail question. Okay, peidek wet. Okay, Sohn Sounpapdais, e kohsang rehn Kauno de e kohsang ni aramas me wiahda? Dahme Sohn Sounpapdais wiewia? Okay, a pein irail, okay, medewe oh irail koasoia ma kitail pahn nda, okay, me e kohsang rehn Koht, a pahn mahsanih, a dah kumwail sohte kamehlelehki? A ma kitail koasoia me e kohsang rehn aramas, origin by human, okay, a pwehki re masak aramas ko, re de kate irail pwe me tohto ansouo kamehlele me Sohn Sounpapdais kohsang rehn Kauno. Amen. Kahrehda I kamehlele oh I koapworopworki wasaht, okay, dahme re koasoia, okay, re koasoia se sehse. A Sises mahsanih, neither will I tell you by what authority I am doing these things. I koasoiaier, pressure, ih mwomwen enemy o, e pahn kin kohdo pwehn kin sikenohng uhk, ken kin medewe met, ken kin koasoia met, ken kin weweidki, de ke kin pwakpwaki, de ke kilkilang, de ke kokohn, majority en dahme, the majority en aramas akan dahme re koasokoasoia. Instead of following the Holy Spirit, the conviction of the Holy Spirit in your heart. Hallelujah, I pray. Hallelujah. Kia rabashanda. Amen. Okay? Kitail kak kohla nan Keieun Korint. Okay, kitail kak kilang nan Keieun Korint. Kei, iang ie kohla nan Keieun Korint. Keieun Korint 3, iretikitik 21. E mahsanih wasaht, "So then, no more boasting about human leaders. All things are yours." Hallelujah. Ahpw doula 22, mahsanih, "Whether Paul or Apollos or Cephas, or the world, or life, or death, or the present, or the future, I mean future, all are yours. And you are of Christ, and Christ is of God." Amen. Hallelujah. Praise the Lord. You know, the devil will try, okay, en kohdo pitih kitail sikenohng, ken pil de ken koasoanehdi mehnia me keieu. Wasaht kadkadehdehiong kitail nan Keieun Korint 3, kadkadehdehiong kitail me diren akamai, diren peirin, diren luwak, diren uhpene nan kahlepen Krais. A kadehdehiong irail wasa me ke pahn wadwadek kohdi, "You guys are so carnal." Kei, I men, kei, kumwail kin wia kangkangte, pilen, ia, kenen seri de, ia, mwenge me I sohte kak kadehdehiong kumwail soahng koaros. Kei, ahpw I koasokoasoiahte mehkot me kumwail kak swallow. Pwehki amwail sohte kak ruke ekei soahng ni palingehn. You know, kitail sohte pwakpwakih dahme aramas akan koasokoasoia. Kitail sohte idawehn, okay, mwekidin doctrine kan ehuehu pali me re kamehlele. I pahn ndaiong soahng ehu, the secret I learned. Hallelujah, from the Holy Spirit. The spirit of a man is more important than his doctrine. Ngehnen aramaso, ngehn ehu, kesempwal sang douluhl dahme e kamehlele. Oh, praise God. Our doctrine. It's a lot of things we don't know yet. Hallelujah. And believe me, you will never know in this life. But I can guarantee you, Ngehn Sarawi me ketiket rehmw, koukousoan rehmw, ih me ketin mwahngih mehkoaros. Kahrehda ih me kesempwalki kitail en kin mihmi reh, pwe en kaskasalehiong kitail kupwuren Koht. Kaskasalehiong kitail dahme kitail pahn wia nan ehu rahn. Pwehki Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, kamandohng kitail, kitail en kolokol popohl nan atail mour. Amen. Ma nan momouriong Kauno, kaidehn popohl, de ke kak tehk nan ngenemwen, ma sohte popohl loale, that's not the Spirit of God is moving you or leading you. That's the spirit of the enemy. Kin kahrehda argument, kahrehda lingeringer, kahrehda kailok, jealous, soahng pwukat koaros, that's not the Spirit of the Lord. Why I'm saying this? Brother Andy, why are you talking about this? Very important, pwehki ma kitail sohte pahn tehk Ngehn Sarawi, we gonna be led by what other people say. Hallelujah. By what the majority said. Dahme aramas akan nda. Amen. So we go with the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Kohla nan Psalms, Psalms 112. This is the last verse me I pahn conclude ki atail ehupene rahnwet. Kamehlele me neitail time et pil lelehr. Okay, ahpw I sohte men daulih dahme Ngehn Sarawi mahmahsanih. 112 Psalms. Hallelujah. Okay, verse 4 says, "Even in darkness, light dawns for the upright, for those who are gracious and compassionate and righteous. God will come to those who are generous and lend freely, who conduct their affairs with justice." Verse 6, "Surely the righteous will never be shaken. They will be remembered forever. Their hearts are steadfast, trusting in the Lord. 8, their hearts are secure. They will have no fear. In the end, they will look in triumph on their foes." Amen. The righteous in the dark. Hallelujah. Kadkadehdehiong kitail serien Koht akan. Kesempwalohng kitail. Kei, kitail en trust in God. Ih me wasaht koasokoasoia taman neitail text me kitail koasokoasoia. Trust in the Lord. Lean not on your own understanding. Amen. Convict on the inside. Move what, okay, internally. Okay, kitail en momourki dahme witness me mihmi loalatail kan. Me Ngehn Sarawi kadkadehdehiong kitail. Oh, hallelujah, praise the Lord. Remember, the devil will always try to come and bring question to you because he want to test your knowledge. Amen. Pwe ke en kak kin pwunpwunodki dahme ke pahn sapeng. You don't have to worry about anything. You can know what kind of spirit prompting those kind of people. Amen. Anybody, hallelujah, to bring any question pwehn can give you no peace, no rest. Kitail koasokoasoia nan Ipru, hallelujah, 4, kadkadehdehiong kitail wasao 12. Hallelujah, kitail en rest, dwell in the rest of God. Oh, hallelujah, Jesus. Kia rapapa. It is yours, it is mine. Hallelujah, me Pwuhk Sarawi mahsanih. Paul is ours. Apollos is ours. Caiaphas is ours. Amen. Death, the future, mehkoaros atail. It's yours. Amen. So don't pick on side, but stay on God's side. Amen. Pwe ih me Koht kupwurki ansou koaros. Amen. Praise God. Let's pray. Hallelujah. Hallelujah. Tamataman ansou me re wahdo liho, kasehdi mwohn Sises. Sises kaskasalehiong kitail, kitail anahne weweidki Ngehn Sarawi nan decision koaros, pilipil koaros me kitail kin wia. Acknowledge Christ. Acknowledge the Holy Spirit all the time. Amen. Pwe pahn kahrehiong uhk triumph, kahrehiong uhk powehdi, kahrehiong uhk pweida oh kehlail nan atail momour ong Krais rahn koaros. Let's pray. Kalahngan en komwi Maing Samat Sohpeidi Lapalap, se kapinga mwaromwi. Kalahngan kihong komwi sapwellimomwi mahsen. Kalahngan kihong komwi oh Maing Koht soahng koaruhsie komw mahsanihong kiht nan Keieun Sohn 2:6, me koaruhsie me wia sapwellimen Koht, sen momour, aht mour en momourki mour me Krais ahneki. Hallelujah. Momourki erpit en Koht. Momourki power en Koht through the Holy Spirit. Because Holy Spirit is the power of God in action, oh God. Nan aht momour en souleng pohn sampah wet, oh Maing Koht, kalahngan. Lord, I palianda ngehnen masak koaros, ngehnen salong, ngehnen per, ngehnen likamw en imwintihtio koaros me kin waido, pwehn kin kihong kiht division, kihong kiht argument, kihong kiht akamai, kihong kiht luwak, peirin, pwehki kasalepen aht momourki uduk, sohte wehwehki ia kupwuromwi, oh Maing Sahm. Ahpw ih kupwuromwi sen keirda ni Ngehn me komw kaskasalehiong kiht, mour en weweidki Ngehno iei mour en discipline. Sen kak kasukuhli, kaiahnehkin kiht, Lord, sen momourki weweidki Ngehnomwi Sarawi. Kalahngan en komwi pwehki omw ketin mahmahsen ong kiht. Se ale, se kamehlele oh I kadehde pohn koaruhsie, Lord God, me iang wie rongorong, irail kan me pil pahn douda ni mwaren Kaun Sises. Fill them up, oh God. Fill them up with your Holy Spirit. Hallelujah, Lord. In their hearts, Father Lord. Yes, Lord, irail kan me lukulukwerih Ngehn Sarawi, Lord, baptize them, as your word says, you will pour out your spirit among all flesh, oh God. Sohte lipilipil wasa me se mihmi ie, komw ketin mwahngih arail mour oh I pwekadawohng komwi nan kuloak wet. Palianda doadoahk en tepel koaruhsie me se kin maskunong. Hallelujah. Ma se sohte kilang, se sohte ese, ahpw sen ese yield ong Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawihte oh Ngehn Sarawi kelehpw me sen kin idawehn. Sohte ehu soahng tohrohr. Father, we bless you, we honor you. Give it back to you, the praise and glory in Jesus' mighty name. And we all say, Amen.